بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа. المعتقد الصحيح الواجب على كل مسلم اعتقاده цӀе йолу жайна доьшуш схьадогӀуш дара вай. ДӀаяханчу дарсехь вай дийцира Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀийнан ахӀлун хьакъехь хила езаш йолу нийса Ӏакъидат. Ткъа кху дарсехь: المعتقد الصحيح في كرامات الأولياء, эвлияашийн караматашийн хьакъехь хила езаш йолу нийса Ӏакъидат, нийса дегатешам буьйцур бу вай. Таханлерчу кху дарсехь шайха, Дала къинхетам бойла цунах, хӀокху жайни тӀехь вайна билгалдан воллуш ву, эвлияаш буй, цаьргара цхьацца караматалш дуьйлуш хилар а, тӀаккха эвлияашкара дуьйлуш долу караматаш дуй, церан хьакъехь бусалба стеган тешам муха хила беза, цуьнан Ӏакъидат муха хила еза. ويعتقد أهل السنة والجماعة, ахӀлу-сунна вал-жамаӀа тешна бу, къобалдина бу, дагца тӀелаьцна бу, ما تواترت به النصوص, шеко йоцуш болу хаамашкахь билгалдина долу, من وقوع كرامات الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀан караматаш дуй, уьш ша гучудуьйлуш хилар, لأوليائه, цуьнан гергарчу нехан карахула. ما تواترت به النصوص, шеко йоцу хаамаш буй, яъни Къуръан чохь билгалдина ду дикачу нехан караматаш. Иштта Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисашкахь билгалдина ду. Иштта сахьабашийн дийцаршкахь, царел тӀаьхьабаьхкинчеран дийцаршкахь билгалдина ду. Цундела бах цо: ويعتقد, тешна бу, أهل السنة والجماعة, ахӀлу-сунна вал-жамаӀа, ما تواترت به النصوص, шеко йоцуш схьакхаьчна долу хаамашкахь билгалдина долу, хӀун ду и билгалдинарг? من وقوع كرامات الله تعالى لأوليائه, сийлахь везачу АллахӀа шен эвлияашкахула караматаш гучудохуш хилар, гойтуш хилар. والولي عندهم, царна гергахь вели, ахӀлу-сунна вал-жамаӀатан гергахь вели мила ву? И вели, и эвлия, عندهم, ахӀлу-сунна вал-жамаӀатан гергахь, من فعل المأمورات الشرعية, шарӀехь долу амранаш кхочушдийриг ву, واجتنب, ларлуш верг ву, ما جاءت الشريعة بالنهي عنه, шариӀато ца магийнарг. قال تعالى, хӀунда аьлча сийлахь везачу АллахӀа аьлла, عن الأولياء, оцу эвлияийн хьокъехь: ألا إن أولياء الله, баккъала а, оцу АллахӀан гергарчу нахана, لا خوف عليهم, кхерам хаалур бац, ولا هم يحزنون, я уьш гӀайгӀане хир бац. Муьлш бу ткъа и эвлияаш, и Делан гергара нах? الذين آمنوا, ийман а диллина, وكانوا يتقون, АллахӀах кхоьруш хилларш бу. Церан шиъ сифат билгалди цо кхузахь. الذين آمنوا, ийман диллинарш бу уьш, وكانوا يتقون, Делах кхоьруш берш бу. Делах кхоьруш верг мила ву? Делах кхоьруш верг Дала хьарам мел динарг Ӏаддуьтуш верг ву, шарӀо мел ца магийнарг Ӏаддуьтуш верг ву, Дала, шарӀо, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, омра мел динарг кхочушдеш верг ву. فبالإيمان والتقوى تكون, Делах тешарца, Делах кхерарца хуьлуш ду الولاية, эвлияалла. ТӀаккха вели вийцина вели иза, تعريف الولي. Вели мила ву билгалди цо, и Делан гергара стаг мила ву билгалди цо. Ткъа хӀинца تعريف الكرامة. Карамат бохург хӀун ду, къасто валли, дийца валли, билгалдан валли. والكرامة, ткъа и карамат, أمر خارق للعادة, башха тамашийна болх бу. أمر خارق للعادة, тамашийна хӀума ду. Вуьш нахана юкъахь лелаш доцу хӀума ду иза. Наха шеца уьйр лаьцна йоцу хӀума ду иза. أمر خارق للعادة, тамашийна болх бу иза, يجريه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа кхочуш хуьлуьйтуш, على يد ولي من أوليائه, шен гергарчу нахах цхьаьнна карахула. ХӀунда, معونة له, оцу шен гергарчу стагана гӀо деш, على أمر ديني, я цхьа дин балха тӀехь, أو دنيوي, я цхьа дуьненан балха тӀехь. لكن لا تصل كرامة الولي, делахь а, Иза велий карахула Дала хуьлуьйтуш долу, гучудоккхуш долу, лоьлуьйтуш долу и карамат дуй, и дац хьуна إلى مثل معجزات الأنبياء والمرسلين, пайхамаршкахь а, элчанашкахь а долу муӀжизаташ санна. Элчанашкахь, пайхамаршкахь долу муӀжизаташ санна дац уьш. КхидӀа шайх вайна сийлахь везачу АллахӀа шен гергарчу нехан карахула гучудийлийтина долу караматаш дуй, царех цхьадерг масална дало воллу. ومن كرامات الله لأوليائه, АллахӀа шен гергарчу нехан карахула гучудийлийтинчу караматех ду хьуна قصة أصحاب الكهف. ХьегӀ чу бахана хиллачеран дийцар, Суратул Кахф чохь ду-кх и, قصة أصحاب الكهف, пещера чу а бахана, 300 шо сов хан набарш а кхетта оцу чохь яьккхина болу кегий нах буй, церан дийцар ду хьуна. Царна хилла долу хӀума а карамат ду. Сийлахь везачу АллахӀа царна тӀехь кхочуш хилийтина-кх и карамат, царна тӀехь Дала лелийтина ду-кх иза, царна шайна лелий ца хууш. АллахӀа субхьанаху ва таӀала шен авлияашийн карахула лелийтинчу караматашх цхьаъ قصة أصحاب الكهف, хьегӀ чу бахана хилла болу кегий нах буй, царех лаьцна долу дийцарехь билгалдинарг ду хьуна. Иштта, وقصة مريم رضي الله عنها, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Марьяман дийцарехь дийцинарг ду, عندما جاءها المخاض, бер деш цуьнга лазарш даьхкинчу хенахь, إلى جذع النخلة, хурмийн диттан уллехь. فأمرها الله, АллахӀа омра дина-кх тӀаккха Марьяме, أن تهز بجذعها, и диттанга ластаде аьлла, لتتساقط عليها رطبا جنيا, керла хурманаш цунна тӀеэгийтархьама, оцу тӀера чу эгийта. Иштта, ورزق الله لها رضي الله عنها, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀа оцу Марьяман луш хилла долу рицкъа а ду хьуна караматех. بوجود فاكهة الشتاء, Ӏайбе хуьлуш боцуш болу стом бац, и хуьлуш хилла-кх, عندها, и йолчче чохь, في الصيف, аьхка. Ӏайбе хуьлуш боцуш болу стом хуьлуш хилла аьхка и йолччехь. وفاكهة الصيف في الشتاء, ткъа аьхка бен хуьлуш боцуш болу стом хуьлуш хилла и йолчче чохь Ӏай. Оцу хенахь хӀинца санна стом дӀабиллина латто, я холодильникаш чу белла, я гӀора ба, я кхидӀа аьттонаш ма ца хилла. Иза а ду хьуна караматаш, караматаш ду хьуна иштта Дала гучудаьхна. وقصة آصف كاتب سليمان. Сулайман яздархо хилла волу Асаф вуй, цунах лаьцна долчу дийцарехь ду дуьйцуш карамат. Асаф бин Бархия ву-кх иза. Асаф бин Бархия. Вайна хууш, марфуъ долуш хьадис дац цуьнан хьокъехь. Цуьнан хьокъехь дина къамел ду, цуьнан хьокъехь дина къамел ду. Ибну Ӏаббас вуй, цо, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна шинне, имам Насаи вуй, цо шен жайни чохь, Сунанул Кубра аьлла жайни чохь далийна ду иза. Ал-Исмул АӀзам. Оцу цӀарца Деле доӀа дича, Дала жоп луш йолу цӀе яц, иза а хууш хилла боху оцу Асафан. Сулайман пайхамаро, Ӏалайхиссалам, шега мел дина долу омранаш дац, и омранаш дӀаяздеш хилла оцу Асафо. Дика стаг хилла иза. Иштта цунна дийцарехь долу карамат ду. وقصة الرجل الذي أماته الله 100 عام ثم بعثه. Иштта АллахӀа вала а валийтина, цул тӀаьхьа 100 шо даьлча денвина волу стеган дийцарехь ду карамат. Бакъара сурат чохь ду-кх иза. وقصة جريج الراهب. Даима а Далла Ӏибадат деш хилла волу Журайж вуй, цунна дийцарехь ду карамат. Яъни хьадис ду-кх и. Кхаам бен аган чохь къамел дина дац боху. Аган чохь бер долуш а, кхоъ бен бераллехь вистхилла вац боху. Царех цхьаъ мила ву? Ӏийса ибну Марьям, Марьям кӀант Ӏийса а вистхилла. ШолгӀаниг мила ву? ШолгӀаниг оцу Журайжи бер ду аьлла. Цунна и бехке веш, и бехво, цунна цӀе бехъе, и дика стаг вац ала, цунна коча теттина хилла долу бер дуй. И бер ду, жима долуш дистхилла иза. Яъни и Журайж чӀогӀа Далла Ӏибадат деш стаг хилла иза. ЧӀогӀа Далла Ӏибадат деш стаг хилла иза. Къиношох чӀогӀа ларлуш стаг хилла иза. Оцу жуьгтешший цхьа хаза зуда хилла боху. Оцу зудчо шега галваккхалур ву иза аьлла. Шега галваккхалур ву иза, ша галвоккхур ву иза оцу некъа тӀера аьлла. Оцу Журайжи Ӏибадат деш, СавмаӀа олуш цхьа хӀусам юй, жима маьждиг санна хӀусам хилла-кх цунна. Оцу чохь халбат хиъна Ӏаш хилла и Далла Ӏибадат деш даим. Оцунна и Ӏибадат деш йолчу меттиган гена воцчу жа даржош цхьа жаӀу хуьлуш хилла-кх. Оцу жуьгтех тайна йолу зудчо хӀун дина, багӀий хилла и зуда, нахаца лелаш зуда, харцхьа зуда хилла иза. Оцу зудчо и жаӀу вац, и волче а яхана, цуьнца царний хьарам некъ а лелийна, зина некъ а лелийна, доьзалхо кхоллавелла цунна, кийрахь. Цул тӀаьхьа доьзалхо дуьнен чу ма ваьллехь, нахана юккъехьа мохь тоьхна оцу зудчо, кхайкхам бина, хӀара Журайжи кӀант ву аьлла. ТӀаккха наха хӀун дина алалахь, оцу сахьт баха а бахана, Журайжана йиттина, цуьнан и совмаӀа яц, цо Ӏибадат деш хилла йолу чоь юй, и чоь йоха а йина дӀаяьккхина цара. Цул тӀаьхьа Журайжанна таӀзар дан бохкуш хилла уьш, оццехь Журайжа аьлла, сабар де, цкъа сиха ма ло аьлла. Цкъа шиъ ракаӀат ламаз дайтал шега аьлла, шиъ ракаӀат ламаз дина, юха оцу берана тӀе а вахана, оцу бере хаьттина цо, я гӀулам аьлла, хӀай бер, хьан да мила ву аьлла. Сийлахь везачу АллахӀа караматан, оццехь карамат лелийтина-кх, и бер дистхилийтина-кх цо. Оцу беро шен да ЖаӀу ву аьлла. ТӀаккха хиъна нахана, и Журайж баккъал дика стаг вуй, цуьнгара хьарам хӀума даьлла доций и карамат шайна гича. ТӀаккха аьлла цара Журайжега, шаьш хьан дохийна долу маьждиг, и хьан Ӏибадат деш йолу меттиг дешех юхайийр яра шаьш, дешех юхаяйтахьа шайга аьлла. Ца оьшу аьлла Журайжа, хьалха ша ма-хиллара хоттах юхае шена иза аьлла. И бер дистхилла, кхин дуьнен чу даьлла бер ду иза, сийлахь везачу АллахӀа и дистхилийтина, оцу Журайжехула и карамат гучудаьккхина. Иштта, وقصة النفر الثلاثة من بني إسرائيل. Бану Исраилаш хилла волу кхаа стеган дийцар дуй, оцу дийцарехь ду карамат хьахош. Делан карамат. وقصة النفر الثلاثة. Кхо стаг вуй, церан дийцарехь ду карамат. من بني إسرائيل, Бану Исраилаш хилла болу. الذين آووا إلى غار, и кхо стаг ваха а вахана, цхьана хьех, пещери чу ваханчу хенахь, فانطبقت عليهم الصخرة, боккха тӀулг ба а беана, уьш арабовла безаш йолу неӀ юй, оцунна дуьхьала а беана, гӀарт аьлла дуьйхьна, егга дуьхьале дӀакъевлина цо церан. Цигахь оцу кхаамма доӀанаш а дина, сийлахь везачу АллахӀа дуьхьалара и тӀулг а дӀа а баьккхина, уьш оцу чуьра арабовлийтина, иза а карамат ду. إلى غير ذلك, иштта доцуш кхин а дукха ду караматаш, مما هو مشتهر عند أهل العلم, Ӏелам нахана гергахь гӀарадевлла дуьйцуш лаьтташ, ثابت بالقرآن, Къуръан чохь дерш ду, أو بالسنة الصحيحة, я бух цӀеначу суннатехь билгалдинарш ду, أو بما صح عن السلف, я салафашкара нийса а долуш, цӀена а долуш, дуьйцуш а схьадаьхкина хилла караматаш ду, ومن جاء بعدهم, иштта салафашла тӀаьхьа баьхкинарш буй, цара бакъ хаамашкахь дуьйцуш а схьадеана караматаш ду. والكرامة موجودة في هذه الأمة. ХӀокху уммат юкъахь и караматаш гучудуьйлуш лаьттар долуш ду, إلى قيام الساعة, къематде хӀотталц. لأن سببها الولاية. ХӀунда аьлча и караматаллаш гучудийларийн бахьана Делан гергара нах хилар ду. والولاية موجودة, ткъа и Делан гергара нах, и вели олуш берш хир болуш бу إلى قيام الساعة, къематде хӀотталц. ومن جاء بخارق من خوارق العادات, нагахь муьлхха а цхьаьнгара цхьа тамашийна хӀума гучудаьллехь, вуьшта адамашна юккъехь лелаш доцуш долу цхьа хӀума стагера гучудаьллехь, لم يكن ذلك مزكيا له. Цуьнгара и гучудаларх и стаг цӀена стаг ву бохург дац хьуна иза. دالا على وليته, и Делан вели хилар гойтуш дац хьуна цо, حتى يعرض عمله كله, оцу стаго мел еш йолу Ӏамалш юй, уьш юсталц. على الكتاب, Къуръанца а, والسنة, суннатца а юста а юьстина, فيعرف, билгалдаллалц, بالموافقة لهما واتباعهما, оцу стаго лелош долу хӀума дерриг а Къуръанца а, суннатца а цхьаьна догӀуш хилар а, и цаьршинна тӀаьхьа вогӀуш хилар, ظاهرا, тӀехула лелош долчуьнца а, وباطنا, дагца долчуьнгахь. Хьажал, хӀинца хийла стаг хила тарло-кх, шегахь карамат ду бохуш. ДӀахьаьжча дуьйхьна цо лелош болу некъ а цӀена некъ бац, Къуръан-суннатца богӀуш некъ бац, Къуръанан, суннатан мухалафа еш ву иза. ТӀаккха и тайпана волуш волу стаг вуй, и Къуръанан тӀаьхьа вогӀуш воцуш волу, суннатан тӀаьхьа вогӀуш воцуш волу. Цуьнгара иштта хӀума гучудаларх, и стаг дика стаг ву бохург дац хьуна иза. ومن جاء بخارق من خوارق العادات, нагахь цхьаьнгара цхьа тамашийна болх гучубаьллехь, لم يكن ذلك مزكيا له, и цуьнгара гучубаьллера аьлла, и цӀена стаг ву бохург дац хьуна, دالا على وليته, и вели хилар билгало бохург дац хьуна иза. Дан дезаш дерг хӀун ду? حتى يعرض عمله كله. Оцу стага мел лелош долу хӀума дуй, иза цкъа юххе дилла дезаш ду-кх, على الكتاب والسنة, Къуръанан, суннатан. فيعرف, юххе диллича, билгалдаккха дезаш ду, بالموافقة لهما, оцу стага лелош дерг оцу Къуръан, суннатца догӀуш ду, дац. واتباعهما, оцу Къуръанан, суннатан тӀаьхьа вогӀуш ву вац, ظاهرا, тӀехулечу Ӏамалшкахь, وباطنا, иштта дагца йолчу болчу кхетамашкахь. КхидӀа шайха вали вуй, иза дика стаг хилар, вели, веза стаг хилар билгалдо кхузахь. ومن فضائل الأولياء, Делан гергарчу нехан дикалш юьйцучух ду хьуна, ما رواه البخاري في صحيحه, имам Бухарис шен Сахьихь жайни чохь далийна хьадис, عن أبي هريرة قال, Абу ХӀурайрас дийцина, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано элира аьлла: إن الله تبارك وتعالى يقول, беркате, сийлахь везий волчу АллахӀа боху: من عادى لي وليا, сайн гергарчуьнца, сайн велийца мостагӀалла лелочуьнга, فقد آذنته بالحرب, тӀом дӀакхайкхабо ас. АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, шен гергарчу нахаца мостагӀалла лелочаьрца тӀом дӀакхайкхабо ша боху. Оцо гойтуш ду Делан гергара нах дика нах хилар, АллахӀан гергахь сийлахь нах хилар. Оцу тӀехь дерзор ду вай хӀара дарс. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.